Biyag ti tao. Danica, umay ka. Dumagas tapay dita restaurant. Okay. Inta dumawat iti kwarta ni Papa. Tagpasyar ta madamdama. Apaman amalpas ti klase ta. Sika talaga. Naimbaglakit din, tasan nga istrikto ni Papam. Anya asaan? Istrikto day jay. Ti kayat na. Balay pagadalan laang ti ayan ko. Ngamkit di saan anaimot. Naparabor ni Papa. Wen nga rod, nadlaw ko day taken kwa na. Saan naimot? No niya tikid dawam, itid na adagos kan ka. Siyempre, patpat ganak namin unay ti amat, Danica. Good morning, ma'am. Good morning. Ni Papa? Abay di opisina na, ma'am. Okay. Thanks. Umay ka, Danica. Okay. Nga, sikan sa latan ti sombra kita yan ni Papam. Mabainak ngagpakita. Anya ko matipagpainaw. Kat sigod mat ngong umay ka dito. Sika talaga. Umay ka kit din. Duwatang agpakita kin ni Papa. Tapno palubusan nak ngagpasyal inton malam. Alaman laangan. Di kayo nagpakpakarabi, Rose, ha? Wan Papa. Adtoy, war tayo adwadahita. Agyaman nak Papa. Ilibre mo't ni Danica ay, ha? Wan Papa. Areglado. Awan kayo ngarunan, katanya't orasan. Maladaw kayo ni klase, yo. Okay, let's go, Danica. Oh, mapan kami pa. Mapan kami pa, sir. Sige. Take care, ha? Tennis, honey. Johan, sumrak ka. Talaga sumrakak. Apaya di mo sungsungbatan ti cellphone mo. Pasensya kan, busy, ha? Kasta ka na yun ti bagbagam. Busy! Ha! No kasta. Nobya ni Papam day siya babae, Rose. Wan friend. Apera day je anobya na. Kanayon da nga agapa. Anya? Kas jaydan manipod idipay. Agapa da. Inton kwan. Okay da man yan. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw. Agapa da man yan. Hay, away bati da adwa. Jak kursunada ti ugali ni Nanay Joan, friend. Adayo ti ugali na itiday di mama. Nasapa ngamin anatay day di mama man niya. Wan nga rod, friend. Elementary akpay la idi. Ay, malagip ko mananday di mama. Kailiw ko lang kat nga rodan. Ay, sorry friend Impalagip ko mananday di mamam. Okay lang, Danica. No kasta, manipod na tayo day di mamam. Italangan na kinobya ni Papam. One friend. Sa bagay, ubing pa'y ti amam. Nasurok lasing kwentana. One friend. Nasapad ang amin anagasawa iti day di mama. Ado nga rod ti agko na. Akas kamla agkabsat kin ni Papa. Ubing pa'y ngamin tilangana. Wan, mabalin na pa'y ti mga sawa no kayat na. Ngam, jak kayat day di anana Joan nga agbalin nga stepmother ko. Jak kurso nada ti ugali na. Happy graduation, anak ko. Agyaman nak Papa. Para ken ka ti balikit. Danica, agpadatan anakalpas iti panagadal na. When friend, Danica, iha. Congratulations, matkan ka. agyaman nak sir. Anya, sir. Tatakon nam kanyak. Takas lagkabsat kayo ni ti anak ko. Agrambak tayo. Rambakan tayo, ti panaggraduaryon adwa. Oh, nangag mo, friend, ha? Agrambak tayo. Saan ka pa'y lang agaw ang with ije probinsyayo, ha? Ngam, adda ni tatang ko. Ikuyog mo ti amam, tapno maam-am mo mimat. Ay na, mababay na kanakaw. Pasigababak ng tisa nga iliyo, iti gayem mau.
Di ka agbabain, tatang. Urebak ng daros, saan da mata pobre. Nagsisingpet da. Oo, inayadan nyo ti mga nubing, ha? Diyak kaya't nga da makitak awara iti swelo. Dali, madam. Dayjay siguro ti asawa ni Sir Dines. Saan, tatang? Nobyan na pa'y laeng. Saan da pa nagkasar? Kasta? Wen, tatang. Kasta day ta. Stricto talaga. Ay, kasta'y sumit ti bumalayan. O, Dani ka, tumulong ka mat nga trabaho, ah. Ha? Wen, ma'am. Laglagi pa, nailibren ti blowout mo. Taginastusan ni Dennis. Tumulong ka mat kadagiti trabaho, ah. Saan aga po taad dagiti babawnan kat senyorita kamutan. Wen, ma'am. Juan, anya ka kadi. Dani ka iya. Tata, mangan kayo pa'y. Di ka agbabain. Pasensya kay lakumahan. Ay, uwan, sir. Awadan yaban na. Juan, mapantay ti silid. Panawan da kayo pa'y. Kasta kakit dia, kanayon nakapabainan. Tatang. Talaga gaya masabali ti ugali ti nobya na anak. Wen, iso abay-bayan tayon. Di tayon ikaskaso, tatang. Tatang, nakapasakit ti board exam. Ay nagsaya at ay nanakaw. Wen, tatang. Ay na, sapay ko mata makatrabaho ako iti mabiit. Ay nagyaman tayo ti Diyos sa nakaw. Ika gumakton ti makastragi ti trabaho, tatang. Sino di ka dua malalaki di kalman? Di ko nam, di ka nakita? Nakita ti pa nagkuyog yo. Kat apay, dakas ti makikuyog iti gayam. Gayam ko day chay, ni Lloyd. Apay nga ro da nag-holding hands kayo. Kat apay, dakas ayano ag holding hands dagiti ag gayam, Dennis. Ha! Awan karbangam amang lapad kanyak iti kayat ko nga ramidan. Laglagi pam, asaan nak nga asawa. Haniya. Kwarta man kit di. Pangusaram, iti kwarta. Paglalakim? Anya. Ah! Atay ko. Nagalas ka ti kasta pa nagkit-kitam kanyakon. Ha! Sinaan kan tupay! Haniya. Ha! Amo ka! Mabuteng ka amang isina kanyak. Tasyak laeng tinailawan anangayat kan ka. Apay, tikonam, at dapay ayamangayat itikaskan ka, laklakayan. Hoy, Dennis, kita umot tarupam ah. Tirupa taadua. Ha! Agkatawanan tangag paiso, ngum adayo nga ubing tilangak ngum sika. Ado ti mangibagbaga akas laak lakano agtawan lang iti 30. Kwarta man kunak, tadagatangak. Awan kwartak. Ada nangaramahtak. Basit langan, tinabati. Talaga karkaritin na ka. Sinaan ka man langan. Kitaak man no asino ti agsanoong. Di mo matla maitad ti kasapulak. Isong agsinatan. Makamuka, nukas ta ti pangedeng mo. Ay na, no ti konamkat at dapay lamangayat kan ka. Pulos! Laklakayan kan. Iso ano siyak ti sika. Itad mo ti daw dawata ka kwarta. Tapnosan ka sinaan. Ladingitek. Ngem awan maited ko. Nukasta, nag-break kayo kini Dennis, amiga. Wan, amiga. Ay. Siyak ti nang i-break. Amo, kadi namat lakabailan ti panagsinami. Iso asigurado akamaten nakto day chay. Ta siyempre, siyak lang tinailawan ang nakirelasyon kan kuana. Ha! Kita umatiro pa na laklakayanan. Kansan payagwapo. Asino kumamat ti mailawan kan kuana ngay. Ay, di mo maibagati kasta, amiga. Tadamat na kita'y pangit anapig sa ti karismana. Depende yan sa diskarte. Ha?
No adaman mailawan ang mga yatkan kuana. Dagitay padak ababakat. Wano babakat paingam iti siya. Amiga. Naminano na di mawatak iti kwarta kan kuana. Ngampulos nga awan inted na kanyak. Iso asinina ako na. Tawan matlat maghimulak kan kuana. Oh, Rose, nakaawag ka mat. Danica, agaw-awis ni Papa. Sa dino. Ag nightlife tayo ka no. Ni, itaman pa'y. Problemado ni Papa. Iso akayat na ti makailiw-liwag. Kasta ka di. Kat ti kayat na, data ti kaduha na. Kat, TGF na nga'y. Kadwa tayo kadimat. Saan? Nagapad ang arod. Diyak mo, ngam nag-break dansan. Ha? Ag-ready ka na? Tamadamdama laang. Dagasandakan kini Papa, ha? Ala, kababain saman. Nagdal na ka man. Anya ka babain. Kasla barkada tan ni Papa niya. Gundawayan takit di Taison amis mo ti mangawis kada nga ag nightlife. Ay na, tapno mapadasan tamat friend. O sige, agsagana ka na. Bye! Bye! Papa, aguro talaga pa Unang inuman tayo. Rose, Huston, nabartag kayon ka ni Papang. Sandan ka. Ipapasta ti ag-enjoy. Hindi kan sama tagan-enjoy. Hindi, sama dominum. Nabartag kayon, friend. Senpai. Mabit lang ha. Anak mo nagsian. Ay, ala, anyay, di mo kabalan ti bagim. Maulo ka. Ala, umay ka talalayan ka, friend. Tulad na kita. Kotse, dami ka. Please. Kaya ko na matulog. Sige, ngam titulbog tilugan, adakan ni Papang. Papanan niyo to. Ay, iji ko cheyo, sir. Makaturturog ka nun ni Rose. Kumayan. Makatuturo ka pa. Di yun samat ka ba ulan, sir? Ay, ala, umay kayo. Alalayan kayo, adwa. Nagawin tayo. Saan, sir? Nabartag kayo. Di yu kabalan ti agmaneho. Iturog yu pa ilang di tulugan. Madamdama tayo nga agawid. Nawala ka talaga. Ups, Isatag ko pa ilay ti abangam, Danica. Sorry. okay lang, sir. Payakas to'y matan tiriknak. Kaslakit ti pimartak ti panagtibayok. Idinagsadag ni Sir Dennis iti abagak. Oh, jak maawatan tiriknak. Rose, mabalin ti umay? Oh, Danica, friend. Sumra ka. Naimbag man ta nakapasyar ka. Ni Papam, anda ka di? Adda iti silad na. Diyak amo no anyat kukuin na. Nakaidan samot. Nagsweldo akon, friend. Siyak mo ti mangitreat kada kayo ka ni Papam. Ha? Talaga? O sige, inak ibaga kin ni Papa, Danica. Sir Dennis, di ka matan uminom. Da kaya tintagbartag. Tapno damang bantay kada kayo ka ni Rose, Danica. Ha? Napilitan akla na ginumidi. Gapo iti sakit tinakam ko ka ni Joan. Papa! Danica! O may kayo, sana na. Ala, nabarta ka ni Rose, Uy sir. nga Rod. Ang mabalin ka di adin ako nawagan iti sir. Tata ako namlatan. Sige, tata. Pakawanan na ko, Danica. Ang jak makaid na. Aging nga jak maipod no tiriknakan ka. Agayatakan kan. Sorry. Sabay ko mata di nakagura. Amo nga awan tinamnamakan ka. Takas latatang nakon. Gapo talaklakaya nga amang ngamitisi ka.
Ang magpunuak lata. Tadya kabalan nga ilimad ti pudno amarikrik-nak. Di ka madanagan. Ngamin, agpada ta iti marikrik na. Agpaiso, dane ka. Wen, ay-ayatan ka mat. Sigurado ka, Danica? Agayat ka kin ni Papa? Nga uray laklakay nga adayungan si ka? Wen, Rose. Ni papam ti nakakita kiti sapsapula kiti may sa lalaki. Naanos, man nakaawat, kan syempre, managayat. Nakitak ti kinadong muna. Nasyakla amay sa, kayat ko lang unay Ngam, amangan no saan akayat ni tatang mo ni Papa aparakan ka. Nasingpot ti amak, Rose. Suportado ka na yun kanyak. Basta muna apakaragsakak, friend. Kat, anyat plano yo kin ni Papa? Agkasar kamin iti mabiit. Joan, anya ka di manan ti sangsangitam. Basta kita ta, agsangit ka. Ay ayak lang amin ti bagik, amiga. Bumakot akon. Ngam awan matlaangan ti masarakak alalaki amang seryoso kanya. Apay akastoy. Agpada ta, Ngamay, bakit tamat ngaminan? Asin ko mga ti mangayat kadata. Man-manumot ti lalakay di lugar tayo. Tanat natay damatan. Nagrigat gayam ti awan kadkaduan, amiga. Sayang, jakla kuman sininsinaan idi ni Dennis. Ay, wen, kumusta nga ta ni Dennis? Ay, jakam mo. Awanan dabag ko kankwana. Ngam planok ti agsubli kankwana. Isama panak ijay lugar da. Naimbag nga oras mo, Dennis. Joan, nakalagip ka matapi masyal. Sumrek ka. Agyamanak, Dennis. Agtugaw ka. Dani ka, sweetheart. Mangisaga na ka man iti merienda ta da bisita ta. One sweetheart. Apaya, sweetheart, ti awag yu iti gayem ti anak mo, Dennis. Awan ka gaya may di kasarmi. Agasawa kami kanin Dani ka. Anya, nukasta. Ay, kablaawan ka, Dennis. Oray at danidad mo, ubing kayam tinaasawam. Agyamanak, Joan. Kat, pakawanan na kuma, no tinagtagibasit ka iti kalabas. Naimbag pa ikan ka, tanakasarak ka iti katakunay-nay mo iti biyag. Iso, timpa iti Diyos ni Dani ka kanyak, Joan. Gatsi ka, kumusta? Asino ti asawam ita? Kwa, awan. Sana kun nga agbayag, Dennis. Adapay gayam papanak. Nagbiit kan? Agmerienda ka pa yan. Ay, saanan. Agdardarasak ngamin. O sige, mapanakon. Agyaman aglaangan. Biyag. Ti tao. Marigatan akon nga agbayad iti renta ti balay dito'y Bagyaw, Faylay, bakit? Anya nga tano agawid talangan ni lugar may. Si Kaman, Agsapulak langan iti sabali a panggeda ki lugar may. Kabaylak mo't trabaho iti construction. maawatan ka. Ti desisyon mo ti masurot. Kan may sa, awan mo't natalgad apanggadan ta dito'y Bagyo. Inton bigat mo't lang agawid tan iti lugar may. Makamuditan, tinapatag. Saan tanton nga agabang pa iti balay. Kat, adda nga rod pag naedan ta iti lugar yo. Makisaritak pailaan ka dagiti kakabsat day ditatang ko ang makipagnaig ta pailaan ka nakwada
Lakay. Dahil ti pangadeng ka, Felay. Saan nga umdas ti matgadak dito'y bagyaw? Iso nga agawid talangay ni ti lugar may. Nasaya at matanagawid kayon dito'y lugar tayaw, kanakan. Nabayag mo't apanawan ti panagtali na udyaw, jay bagyaw. Awanan tay, agpagpakaasi ako makipagnaid kami pa lang kini Feli nga asawak dito'y balayaw. Sana parikot day ta, baro. Kabsat ko day ditatang mo. Iso nga awan ti pagparikotam. Agyaman aklaw na, antil yun ay. Kat, nangan kayo ka din. Saan pa, antay? Kinapudno na, mabisin kami ni ti asawak. Mala mabit lang nga raw, ta inak agluto iti kanon niyaw. Inak man kit ditiliwan di kakaiso na manukaw. Agyaman aklaw na, antil yun ay. Dukas ta si Mang Dabong kenti asawa na dito yung lugar tayo kabagays. Wan kabagis. At dada ita ijay balay ko. Nangina ka nung amin no agabang da ijay bagyo. Isu nga imbaitan a dito'y lugar tayo. Kastaya. Mapanak man nga ro di jay balay yung kabagays ta nakman kitain ni Baong akaanakanta. Ay katuan kabagis. Mapankalata. Ingkamot iliwan ajay kaanakanta. Ay wain na bayag a panawain ajak nakit kita. Sa nga pulon sa tawanan. Ay na, maragsa ka na ka makakita man ang kang kabaong kanakan. Kastak makang ka, Uncle Sianaw. Kasla, saan kayo alimakla kaya, Uncle? Ay, lima kayo mo't na taon, Nagado tao bang kaon? Sana madlaw limakay kayo, Uncle. Kaing ingas yung launay na di tatangkaw. Kasaya. Ay, kabsat ko nga raw, di kaing ingas kao. Kahit awan ka di pa'y ti anak yaw kin ni Filay. Ay, awan pa, Uncle. Anya? Siyak ti adda parikot na, Uncle. Iso nga ginggay, ta? Awan pa ilaan ka anak mi? Ay, kat makabukal kay tulata, barok. Agkararag kayo kanya po Diyos, tapno paraburan na kayo iti anak. Uncle, wen kayam, no kasapulan nyo titulong kao, umasidag kayo laing kanyak. Agyaman na, Uncle Siano. Di kayak babay ni tiyasawa mga umasidag kanyak. Uray no nakurapay lati pa nagbiag kao, damad latamakan ko Uncle, ado, timulak ka natay ng jibangkag kao. No, kasapulan nyo ti sidayaw. Ingkailat na mga alay jibangkag. Lakay. Doon alawas ta dito'y lugar yo. May ibos matan ti kwartata. Awan ka di pa'y nasa pulam at trabaho. Masadutak nga agsapol iti panggadak, Feli. Saan tamot nga agparikot iti makmakan dito Gaputa adumot itadangkel siya now. Kan makipangpangan tamot dito balay ni Antilio na Kababain, lakay. Mangnamnama talatan kadakwada. Anya kumangit ipagbainam kat kakabsat mo't da di tatangko da Antilio na kanang siya now. Uray pay. Kan may sa, awan mo't pagsapulan ni Antiluning. Agtartarakan na ang iti baboy. Kan makiburburas na ang mat iti mais. Relax ka dila ang bakit? Di ka kadi unag dandanag. Uray no awan ti panggadak at damot pagdawatak iti makmakan. At dapay gayam bakan ti alutim ni ti likudan ti balay ang kalsyanaw. Ay wain baraw. Jak na mulaan daytay tinatanggap po ta. At damot tan di bangkag ko asok kaya. Kaslamayat amulaan ti balay ang kalsyanaw. Ha? Anya ti kayat mo asawan baraw? Mabalin ayamit nga imulat ti balay. At ti kayat ko asawan ng kail, no mabalinak nga agpatakder iti kalapaw ko dita. Ha? Total, bakantimot day taaluti mangkal. No palubusan nak nga agpatakder iti kalapaw ko dita, di agpatakderak. Ay, sana parekot day ta baraw. Mayatak lata. Patakderami di kalapaw mo no kayat mao. Ay na, agyaman na kang kalsanaw. Wain, kahit kau.
Agala ka pa iti kawayan di talikod Ay na, agyaman na Uncle. Palubusan nakpay gayang magpukan iti kawayan nga aramata iti kalapaw ka. Agaramid mat gaya man ni Bong, iti kalapaw ijay likodan ti balay mau kabagis siya no. Weng kabagays. Nakisarita kanyak patakderan na iti kalapaw jay bakanti alutek. Imanugo taklatan at awan mo't sabsabalay. Kaanakan tama. Sa bagay matkit di kabagays. May mayata no dabukod da pagtaengan iti asawa na atap no marami damot ti kay kayat da nga oray kalapaw laeng. Ay katuan sana balay. Tanalaing mat karpintero ni Bong. Amuna tar aramidin na. Wen kabagays, sa may sa nabayagan abakante na jay alutay. Nagsamagpay kit din ata jak maruruutan, jak madaldalusan. Ang mga no pagumukan pa'y kati ulagan Mala, nasayat mat nga raw no agaramid da iti kalapaw da. Tapno lumasin da nga agasawa, tanay awanon ipakan ko kadakwada kabagays. Ha! Manipod si Mangput da, siyak ti gumatgatang iti kananda. Anya! Jay matarak ti gatgatangan ni Bong, imbes kumasi da unwan no bagas. Ayun na yan. Jak mo kastagayam kabagays. Di mo amo tadi mo mat ida mabambantayan. Nalaing mat gayam nga aginom iti arak ni Bong. Ibusan na jay may sa ating ngadan. Anya! Kasladanom nga inuman na jay arak kabagis. Dinsa pa yun agangus. Nagbiit mo nga naramid ti kalapaw mo, baong baraok. Kasla kaano lang ang patakder mo. Wanang kalsyanaw, mabalin min apagnadan ka ni Felay. Ay kahit mabalinin ata dalpaskat nga rudain. Nagpintas a kalapaw, tinaramid mo. Nagdalos pa yan ti arubayan. Wanang kal, nagtinulong kami nga agasawa tapno madalosan ti arubayan. Aya! Tilaang parekot ang kal, awan ti kuryente may. Ay, huwag ngagpaisaw. Ay, ano sa inyo pa ilang tiyagsilaw iti lampara Tinapatag at dan bukod yaw abalay. Huwag makidiyang kal. Ay, huwag gayam. Pabuludan dak man pa ilang iti bagasyaw. Isublik mo't ladagaw sa paman ang makasapulak iti panggadak ang kal. Ay, huwag na baraw. Ikan kayaw iti bagasyaw nga agasawa. Agyamanak, Uncle Siano. Kanayon mat nga awan di tabalay da ni Bong kabagays. Napan iti trabaho na kabagays. No kasta, at dan trabaho ni Bong. Adan, simrek karpinteraw iti may patpatakder abalay jamyanan. Kasta ka day kabagays. Wen, dakla balay jay patpatakder daga po ta balay ti Hawaiano. Nasayat mat nga raw, tadan panggadan jay kaanakan ta kabagays. Napanan ni Baong Filay. Saan pa'y asim Mangput, Uncle Siano? Ay, malimang. Ang di pa nagawain. Ay, sigurado anabartek manin no sumangput, Uncle. Naleng magayam nga aginom iti arak di asawam. Wan nga rod, Uncle. Sabali pa'y mat nga rod ti ugali na numabartek. Ha? Anya ti kayat mo asaman? Napudot ti ulo na numabartek, Uncle. Kastan ti ugali na, uray idiadda kami pa'y ije bagyo. Kastagayam. Italang nga namwak na itaa. Nadaan nga agpaiso iti trabaho. Ang bigastos na mo iti arak di sweldo na. Uncle, Damot gayam sana nasaya at nga ugali ni Baong. Igatang na iti arak ti matgadan na. Nagalasan. Isagan akong dagiti awit kaya bangkag kaw. Mangal dawak to umatan ni Jai. Psst. Psst. Ha? Asino yung mga sit-sit-sit kanyak? At damo nagang kwa. Ay! Sigala kay! Umasidag ka man, Litaw!
Nagbastusin ni Baong. Isumagayam ti mang sit-sit-sit kanyak. Umasinig ka dito ko na! Tiyawanan ba na Baong? Paiman? Awan matay ti respetom kanyak, Baong. Awan babayin mo Sigala kay kunam latamot tin kanyak. Relax. Di ka din akong ungat, Uncle Siano. Kastagayam to galayim, numabartek ka. Awan respetom. Kunak no nasingpet ka. Pasensya ka, Uncle Siano, Lambing ko lang kang kadayta. Kanya lambing ka sasawab? Kuangkal, dumawat ako may ti pulutan. Naibos nga nandiyan pulutan ka. Sinalbag ka. Siya payasan nga inom iti arak ti pagdawata mi ti pulutan. Maturog ka kidain. Tanay, nabardak ka. Kasta timbagakan ka ni Baong kabagays. Wain, kabagis liunaing. Nagalas magayam ti ugalin ano mabartak. Awan respeto na. Na tiawanan bain abong. Awan utang nanay baganakam. Imanugot ka ngagpatakder iti balay na iti solar mo. Ngam kasta aramidan na kan ka. Mas dawak nga raw di tay sit-sit-sitan nakan. Awagan na latan tinagan ka. Lakay siya na. Kuna nakiday. Kay ayan na ngay nga raw. Pinalawak nga gininaom nga may sa ijay sirok ti sa lamagay. Dandan ni Barsa kag iti panabas itay sinitsitan nak ngam. Linaplapdak lang ti bagay kabagays. Talaga ang masurona. Di ka laagbain, Bong. Ipakpakitam latipod no nga ugalim kini Uncle Siano. Anya kumangay ti pagbayin ak feli. Dumaw-dawat ak lang matiti mapulutan no adda. Wanangam saan ko maakas dyan ti panagsasaom. Awan respetom kini Uncle Siano. Sumatang ka man! Di ka nga rod ang pungtot Bagbagaan ka. Ngam di nakmatdangdang. Anay ko. Alala. Apay nagsipat ka. Agsao ka pa'y takitam. Sa lang nga sipat ti maramanam kanya. Nawatam! Apaya limbitam day ta makanawan na ping-ping mao filay. Di nang ranak ni Bong Uncle Siano. Anya! Maaramin ni Bungday takang ka! Wanang ka. Nabayagan adangdang ranak. Anya! Noada di na maguston nga ibagak. Agkabilatan. Ay, kastagayam tiyar aramidan na kang ka. Uncle. Sana na saya ati kasta. Diyak kanunungan. No, naskan ngay darum mo, aramidan. Diyak maaramid day ta, Uncle. Amangan no ad-ad na adang ranak. Anya! At dapay saan nyo nga amo nga ugali ti kaanakan nyo, Uncle Siano. Nagado alalaki ti agiinom ijay arubayan dabong kabagis. Kastaya ka ba, guys? Iso asinurot ka dito'y bangkag mo. Ta ipakamukan ka. Tiyawanan ba inabang? Inaramid na pag-iinuman jay solar ka? Ay, saan na mabalain? Awan babain day jay akanakan ta. Kunamlan asino nga agitugot iti barkada na. Agyamanak, tembagam day ta ka ba, guys? Nagtagawid ak tapapanawag ida nga agiinom iti solar ka? Ay mabiit laeng kabagis. Kasaritam tulatan inton saan anabartek. Amangan no saan nakamutladenggen. Ay, siyak ti makamo ka ba, guys? Talaga papanawag dagiti babarkada na ijay solar ka? Di dalag babain? No, malpas kayo nga ginaw, pagawi demaun, dagiti barkadam. Anyat parikot aya, Uncle Siano. Saan da kamat nga anwa na?
Yak kayat nga daaginom dito'y arubayan ti balay ko. Iso a pang-aasem, tapapanawim taon dagiti babarkadam. Makita met nga dapelen inuman mi nga arak, Uncle Siano. Kababain met no papanawag latan dagiti babarkadak. Saan ko man natangken ti ulom baong? Impalubos ko agpatakder ka iti balayo dito'y sular ko. Ang di na kayat asawain, nga ramidem matlatan ti kayat mau. Anya? Sapay ko ba saan mo asintiran timbagakan ka, baong? Maturog kan, Bong. Nabarbartek ka. Nagawid ang dagiti barkadam. Maturog kan kunak, tani rabio na yun. Yak kurso na dati pa nagsasao itay ng kalsyana. Ha? Tiyawanan ba inalakay? Iboy-boy nakit din, di pa nang ipalubos na ngagpatakdirak iti balay ta dito isular na. Paiman? Ay nga tiramidam, Bong. Ikak iti pagnakman dayjay alakay. Makatuturo ka doon. Adalaman ti rabi ay. Nabanuga ka nagapo iji bangkag ko itay. Rumor ka man, lakay siya, no? Nibongjag pukpukaw kat makaong ungat. Rumor ka kuna! Oh! Ay, sinalbag abaw. Kung kugtaran na matantiri daw ka. Dadailag tiri daw mo! Oh! Ay, naluktan ng tiri daw. Uncle Siano! Tumpak kayo ni Titawa! Nagbatan na kayo ni Bong! Ay, wan! Sinalbag abaw. Umaynak matantag batay. Ay, tumpak ako ni Titawa. Agsubli ka lang siya! Huston, Bong! Di mo dangran niyang Uncle Siano! Agawid kan! Diyak magustuhan din bagbaga na itay. Ti amo na nga ta, kat kabain ko ti awanan bain alagay. Anya ka din ti mapaspasamakan ka, Bong. Kapsat ti amam ng Uncle Siano. Sular natin ang ipatakdaran tay iti balay ta. Manya kumano kabsat na? Bong pangaasim, di mo pagaramidan iti dakas ng Uncle Siano. Agpakpakaasiak, Bong. Ay, Diyos ko! Anya ka din da ito ang mapaspasamak. Demonyo mo't gayam da iti akaanakan ta kabagis. Ay, huwag ka pa guys. Imbaglakit din ata nakatarayak idirabi ay. Timpuakak ititawa. Kano saan latayak kumaitan. Anya? Impukaw ni Felay at timpuakak ititawa. Jak paikit din na puutan nakadano nagpagaya may niti kasabaan naglimlimang. Anya? Ay, gusto unay abutin ko idirabi kabagays. Kahit anya ti planum ita kabagis. Agawidak, kat nakasarita na dyan demonyaw. Kasanaw noor-orayan nakagayam adangran. Ay na, agandad ka kumakabagis. Nausawan mo't siguron kabagays. Papanawag lang ni dayti sular ko. Tapnod na kong gunana. Nasaya at maitasan ka na nabartek, baong. Panggapnak pa yan na tagbatan ni Dirabey. Kat, anya nga rod di kayat mo mapasama kita, Uncle Siano. Tsak kayat ti mababainan ng runa iti sangwanan dagiti pabarkadak. Hindi nakisarita ka, kayat mo ti agbalay dito sular ka. Pinatgan ka. Sa anak balin anaimot ka na kayo nga gasawa. Nagtalaga kang kagapota ka anakan ka, hanggang kas tumi lagayam ti subad mau. Kapulain ka na bainan ka ako nam? Isa pumanaw kayo lain dito yung sular ka. Anya? Nangig mo ti kinunak? Alain niyo amin lain, dagiti gargarit yaw. Kat pumanaw kayo dito yung sular ka. Saan amabalin ang Kalsyano? Saan kami apumanaw?
Anya, imanugot ka nagpatakdirak dito sular mo. Sa ita, ibabawim. Sana kas ka rin ti pumanaw. Anya, at dadakas ang mapasamak dito'y no ipilit mo timang papanaw kada kami ti asawak. At dakarbungak, amang papanaw kada kayaw. Gaputa sular ko da ito'y bawng. Anya, no nasayaat ka kumakanyak. Saan na mapasamak ti kastaoy? Agasam, kabalan naggaya matagbatan. Awan babayin mau. Basta, saan kami pumanaw dito sular mo? Nga uray anyat mapaspasamak ang Kelsiano. Anya, nagkarit ka tayo baong. Ala, pumanaw ka ng Kelsiano. No di ka pala pumanaw, ulitak tinaramid ko kang kaidirabi. Saan ka bigbigan akabsat day di tatang? Oh, anya pala tira aramidin, Feli. Di mo matan garawan ti kan kanam. Awan ganas ko amangan, bong. Anya? Mabainak itar aramidam. Awan utang mo anaimbag anakam kadagiti timulong kadata. Dayta ka manan. Saan ka di aday ta ti pagsaritaan ta, Feli? Maan gagit din. Oh, lugan mo ti barangay kan pulis ti dimtang. Kakuyog dagiti pulis ng Kelsiano. Nini. Anya ti kahit asawan da ito eh. Pangasim ang Kelsiano. Di na kumamot pa'y balod. Masyan ka kumakanyak. Ita, amo maon ti agpakaasay kanyak. Ti asawam ti nakaimatang iti daramid mo kanyak idirabi ay. Ti asawam mo't laeng ti ag-witness kayat nakapatayan. Isungay ta. Indarong kan. Agpagpakaasyak, Uncle Siano. Kaanak-anak. Di na kumamot pa'y balod, Uncle. Agnakam kamot siguro itanbang. Leksyon kang kada ito nginaramid ka. Tapno makamiris ka adakkel abasol. Tinaramid mo. Tinandanim pa ng patay kanyak. Pakawanan na, Uncle Siano. Sinadanak nagbaliw. Basta isanod mong tidarom mo kontra kanyak. Ay, saan? Saan ang nagbaliw ti pangidyang ka? Naskan na madusa ka? Gapaw iti naramid mo kanyak. Biyag, ti tao. No kasta, agawit kan dito Pilipinas, ana? Wen saling, iso apagsaganaan yun ti anak yo. Taumay kun ikasar. Ha? Si kakit dimot, ana. Ni Alvin nga anak mi ati mangikasarkan ka, taiso ti lalaki. Ay wen gaya man niya. Agkait, anyangal daw ti sangpot mo dito Pilipinas nga, ana. Basta, mabitan. Makabulan laangan ti palapsan. Adda akon tita. O sige nga, Raud, di ka madanagan. Tabaro talaga ni Alvin nga anak may. Para kan kalaeng. Oh! Nagmayaten adenggan saling. Wen, para kan kalaeng ni Alvin, ana. No sumangpeten ni Ana agayem mau, sigurado nga raw da singiren na nagiti utang takin kuana. Sapay dakkel agatad din na utang takin kuana. Kasano asingiran na ta, kat agbalin to na manugang ta. Ha? Kursonada na di anak ta. Imbagak ngamin amabain nga agaram. Iso nga awang pa'y nubya na. Kay kuna naman nga danubya na. Kun kuna na laang dayjay. Ang amawan ka di, patpatyumot. Ay kat mayat ano din ang pabayadan ti utang ta, bakit? Saan ka no nga ruden? Takas tamot ti kunana. No katugangan na tantaon, di na tan singiran. Kayat ka na yam amo kadagiti dadakkel ko, ispi. Alvin, madanagan na. Di daan mo may isang unano tinubyam.
Anya ko mati maaramidan da. Siyak ti masurot, ispi. Siyak ti mga sawa. Saan nga isuda? Alvin, Nakasaganak ang mangilaban kin ka. Tay ayaten ka unay, ispi. agyamanak iti dayta panagayat, Alvin. Ay ayaten kamat unay-unay. Kayat kan nga ikasar, ispi. Iso nga ibagakon ka dagiti dadakkel ko. Tadumanon kami. Sige, ngam, kasla mabutengak, Alvin. Amangan no sandak akayat aparaken ka. Saan man? Kayat da ka, ispi. Tinasayaat. Yam-am mo kapay kadakwada. Sakbay ti idadanon mi. Nanang, adda kadwa kasi mangpait. Ni ispi. Nobyak. Naimbag nga orasyon, ana. Agmano ak. Ha? Ay, Alvin? Di ka man mangrabak? Ay, Sana ka mang rabrabak, nanang. Ni ispi ti bagbagak anobyak kada kayo. anya? Sige, sumrag kayon. Tay nakituloy tararamida kaya kusina. Ala, umay ka ni ispi. Alvin, Di ka agbabain. Tabumalay kan tumutin dito eh. Ipapabalay mo, wan? Juan, Alvin. Anya mo day nga anak tan lakay. Dilakat nakapili mo tani tinubya na. Mas daawak Kasla mauawanan iti babae. Dayjay pa'y mo ta babae ti naram na. Nanang, tatang, anya teraramidan nyo dito likod ti balay. Mangan tayo na. Ha? Mangan kayon. Sa anak pa'y amabisen. Uray siya. Sa anak pa'y mo't amabisay. Mangan kayaw. Sumaruno kaming taon kininanang mo amangan. Tatang, nanang, amok adiyo kayat nispi para kanyak. Ngam pangasiyo Tadiyo kumamot iparupa launa itinubyak ti diyo panangayat kuana. Nagado amabalin mo nga arman dita. Ngamapi aday jay pa babae. Anyalat sa dagiti kakabagyan kan kakalugaran tayon ngay. Noona ano ti asawam. Awan bibiyang ko iti sawon ti tao, nanang. Basta ay ayatek nispi. Kayat ko nga ikasar tinubyak. Ay saan? Ado dita mabalin mo nga asawaan. Basta saan aday jay a babae. Anyalat lang nga dagiti apo ko minton ngay. Pasig nga unanaw. Ay malyak. Oray siya. Diyak kaya takatawaan da tayon tao. Pulay dagiti unano kun kunadan ton kada tayaw. Kababain. Kan di mo't aday bagbagak kan kang armam. Jay bak nang agayam ko ijabrod. Ni Ana. Balasang pa day jay. Diyak kayat dayjay, nanang. Anyat di mo pangayatan kenkwana. Kit ado ti kwarta dayjay agayem ni nanang mo. Ay basta diyak kayat, tatang. Ni ispiti ay ayata. Iso ti kalay sa. Aniya. Aniya. Pasensya ka niti impakita da nanang ken tatang ko ken ka. Ispe. Oh, apay nga rod nga agluwa ka. Mababayinak lang amin ken ka. Ken masyanak ken ka. Gapo iti sanda pa ng pampansin ken ka. Okay lang kanyak, Alvin. Sakbay anagawid tayo di balayo. Sinagana akong day ta a reaksyon da. Tapno sa anak unay amasakitan. Sinakbayak. Ispe. Man nakaawat na. Tauray asino mat siguro ti agsaad itibiyang dagiti dadakkel mo. Saan amaliklikan ti kasjay adyarda. Tadida ni namnama amay sa nga unano tinubiam. Wen. Saan arumbang tinaramid da? Ala, pasensyaan talataydan, Alvin. Di ka nagliday. Nagyaman ak ispi Talaga nakasingsingput ka. Awan mapasamak akasar, Albay. Anya? Ngam tatang. Kayat mintag simpakin ispi. Anya nga minti kinayat mo iti day ja babae aya. Naimbag kumaano baknang. Baknang aya daya babay, Albay. Saan tatang? Mutlagayam. Mapay ngagpatay kalaunay kinkwana. Ay, basta saan mi akayat day ja babae para kan kalben. Tandaan am dayta. Agtaraytan ispi. Anya, amangan no ad-adago mura dagiti dadakkel mo. Makaammo ditan. Basta si katipilyak. Agyaman nak, Alvin. Ngam di tagtaray.
Amang ano dakdakas ti mapasamak no aramidan tati kasta. Sige. Basta din nata nga rudan. Anya? Adan nakam ko. Iso asaan arumbang tar aramidan dagiti dadakkel ka. Diyak kayat ngay nakamandak iti kayat kong aramidan. May mayat kumamat lang no agkasarta pa'y nga umuna, Alvin. Kasano nga rot ang makapagkasarta? Kat saan mo't akayat dananang kintatang ko. Isungag din natalatan ispi. Ay, sige. Panunutak anay imbagday ta, Alvin. Apay nga awan pa'y ladya anak mau. Bakit? Ay na, awanan. Nagdanadan ija una ano ubyan na. Ha? Nagabang da kano ija ili ti pag nagdandala kay. Anya? Talaga natangkain ti ulo na dyan nga anak mau. Mangibabain? Ay, masuronak nga rod. Surutan tanto man di anak ta. Amom nga rod tayang da? Wan, intad ti gayam na ti address da ija ili. Isumot la sana nagawi di kalman Kan isumot lang awan dagiti badbado nanditoy, ta nagtalaw gaya man. Anya? Napanan nagtrabaho ni Alvin. Iso nga aglaba akmatan. Kalpasan na, agdalo sa kon. Ha? Nagsubli nga ta ni Alvin. Apay nga ta. Addan samot na lipatan na. Umayan, mabitlaan. Ayan ti anak ko. Ayan niya Alben. Kuha, napanan nagtrabaho na, tata. Ala, pastrakin na kami. Sige, sumrek kayo, tata. Ala, mami nakawis mo ta pumanaw kan ditoy, espay. Wayne, alam amin ay nakagawaam ditoy. Tapumanaw kan. Pasensya ka na. Di na kami kumagurgurain. Madang amin sa balay, apangyasawaan may iti anak may. Anya. Wan, iso alading itin mi Hangam na saysaya at no panawa mo anak may. Tadi da kamot lasardangan ariribukan, no di mo sinaan ni Alben. Nana, addan na pasama kiti nagbaitan mi iti anak iyo. Kahit, anya kumanuad da. Apay, iti kasta kinabasit mo, agsikog ka nga ta. Alan, ako kusem amin ay nakagawaam. Tapumanaw kan. Kung pangasay, di ka nagpakpakita iti anak may. Api-api nanawan nak ni Spay. Sa dino tayan na itan, nanang. Nakamiris siguro na. Asaan kayong agbagay, isapi manawin. Sa pulag tinubyak, nanang. Bye-bye amon. Ah, Inala na nga rod amin nakawusnan. Pinanawan na kan sa pulang pailaay. diyak ngamin makontak ti cellphone na. Di mat adayaw ti lugar da. Amang ano nagawi din. Mapanak iti lugar da, nanang. Ay saanay. Apayaya di mo amo ti sao, Alben. Kas kalaubi nga nasuker. Nanang? Agsagana kakide. Na mabiitan ti sasangpot ni Ana. Manipod abroad. Musta, Alvin? Okay lang, nana. Nana. Si Kamat. May mayat siguro no. Manang tiyawag mo kanyak. Wano. Anak ko namlatan no iso. Ha? Ay, wan. Ada pasalubong ko kan ka. Oh, adoy. Nginginaan, Arelo. Ha? Awatam. Saan, nana? Alakit din. Awatam mon. Adoy. Adapay na yun dayta. Oh, ipadas mo man. Ayag mo ti imam. Ha? Ha? Oh, adayta. Wow! Bagbagay mo. Eksakto kan ka. Ala, kababain na, nana. Di kag babayin. Kan, wan gayam. Kayat mo ti motorsiklo?
Gumatang tayo ti motorsiklom. Ha? Kwa? Saan? Ay na, mabain la day ta. Ha? Kaya't nakaday, ana. Tatang? Wen, amo ka man nagbabain ni Alvin. Tasaan amatagtagari. Sige, agsarita kayaw, tay nakmangalay ti merindayaw. Oh, at ti pagkatang yu iti merienda. Ha? Agyaman ana. Anak ko, ado ti utang mi ken ni Ana. Ngamno ikasar mo, di na kamin singirin. Unay matintikas tangan aramido nyo, nanang. Siyak ti pagbayad yo iti utang yo. Unay kamatan, anak ko. Apay nga mga imutang kayo kinkwana. Kalpasan na, siyak ti pagbayad yo. Ala ka din, nasing pumut ni Ana. Kanada mabalin na itipihag. Nakunana kanyak, ano agasawa kayon, asikasunyo la kanon tinegosyo na. Dua kayo ang mangimanihar. Alan anak ko, agpagpakaasiak, dakkel ti utang mi kankwana. Iso please, umanugot kan. Jay lugan ni Ana ti simbangpet. Kita man nagpintas ti lugan na ni. No asawam ni Ana, kukwam tunday talugan. Saling! Umay nagtulungan, taadutin sangput ko. Umay kan anak ko, sabdan ta ni Ana. Ispe, no sa di naman tayan mo ita. Kaya't ko ti agkid daw iti dispensakin ka. No aramidag ti kastoy. Manon abulan ngay nururay ka. Ngam di ka simmangpahit. Pinanawan na ka di ka man lang nagpakada kanyak. Awan amo ka nagbasulak yun ka. Ngam no apay abasta ibati naklatan. Isu apasensya kan, Ispe. No ikasar ko ni Ana. Pakawanan na kuma. Agyaman aktem manugot ka dito yan balay ti pagnaadan ta, Alvin. Inton bigatan ti kasarta. Nakasaga na aminan ang maaramat para iti kasarta. Ana. Apaya taptapaya ti ulom. Nagsakit ti ulo, Ana. Diyak la kayat nga ibagakin ka. Apay, Diyak ka mo. Masansan ti pa nagsakit ti ulo. Grabe ti sakit na ita. anya, tinasayaat, ipan ka iti doktor, mabit laang, isaganak ti lugan. Kumusta ka na ti anak ta, saleng? Lakay, adda kano tumor iti utak ni Alvin. Kahit kasanon ti kasarda ita. Ay, awanan may tantan pala siguro Masapula maupera jay anak ta. Umay kami mahan, Ana. Kumusta ni Alvin, Ana? Kasjay, barigatan lata, manipod na opera, simabalin ti attitude na. Anya? Ala, sumra kayo, takitaan nyo ti anak yo. Adda iti silid mi. Agyaman kami. Sino kayo? Apay, di na kami mabigbig, Alvin. Kadwak ni tatang mo. Diyak ka mo. Aday wandak. Di kay mo ama mo. Ha? Apay nga akas tamod tinti bagbagaham anak ko. Saan kayo nga mo? Saan kayo mo? Kastan ti na manipod na opera. Ngam agsublinto matlaka no ti normal a panunot na. Ay na, anak ko. Una yan ti kasta na pasamakan ka. Aywan, agtumarkan iti agas mo, Alvin.
Oh my God. Pumanaw ka! Pumanaw ka! Di ka mamo! Di naksagitan! Burangan! Ha? Ay na! Di mo pagsawan iti kasta ni Ana Asawam ni Ana! Ay, Pumanaw kayo! Pumanaw kayo dito! Saan kayo nga mamo? Mangan kan, Alvin. Subuan ka. Ay, apay at tinipay mo ti plato. Anya kamutan, Alvin. Kastala ka na yun ang aramidam. Tunggal pa kanon ka, tipayam. Panawan daw dito Aglablabos kan. Mapoy-puyatan aklangarudan ang mga asikasukan ka. Dinakpay ka asyan mat. Makisama ka mat Alvin. Kinasayaan. Itulod kalaangan iya balayo. An kan amaanusan nga si kaswan. Lading itag. Ngamso ko akon. Jak maanusan ti anak yo. Iso asublatan yun. Anya! Di kay matanagan. Saan ko nasingiran dagiti utang yo kanya. Basta da kayon ti mga sikasukin ni Alvin, tamarigatan akon. Ag-surrender ti bagi. Total, saan kami pa'y matanag kasara iti anak yo? alakat, Ana. Sige nga, Rod. Ibati mo ta anak mi dito'y balay. Kat, agyaman kami ititulong mo kan kuana. Naimbag nga oras yo, tata. Ha? Sika? Masikog ka? Wen, tata. Agpagpakaasya. Palubusan da kumamang sarong karkin ni Alvin. Ha? Nadamag ko ti panagsakit na. Iso nga karigatak timay. Mala, sumrag ka. Agdiritso ka ni tisilid ni Alvin. Alvin, apayakas tayo matan tinagtungtong palam. Ha? Alvin, agpaimbag ka kuma. Mga anak man, mabisinak. Mabit lang ha. Inak mga laiti ka ng iji kusina. Ayan ni Ispay, bakit? At ijay silid ni Alvin. Masikog kayam ni Ispay. Wen nga, Rod. Kat naibaga na ni Alvin ti amatisig na. Ay, nagsingpert ni Ispay ang mga asikaso iti anak ta. Linabaran na itay. Wen, nakaanos. Sana kas ka ni Ana. Uway, nauman ni Ana ang mga asikaso ni Alvin. Iso nga insublinan kadata ti anak ta. Ay, lakay. Dinto nga tamauman ni SP ang mga asikaso iti anak ta. Jak amo paliiwan ta No kasta, pag naudan ta payla dito'y ni SP. Kit kapilitan takayat naman nga si kaswan ti anak ta. Aday ta, nalabaran ka manan. Kan nasukatan kan Alvin. Kasta umisam ka. Agpaimbag ka wan. Tani, dumakdakkelan tay tiyan ko. Adanton anak ta, Alvin. Wen, naimbaga kon. Amom, SP. Manipod dimdan ka. Kasla si Maranta ni Alvin. Ininutan ti panagimbag na. Nana, Ay na, agyaman kami kan ka, SP. Wen, balasang ka. Agyaman kami kin ka. Ken pakawanan da kami. Iti naramid miking ka iti kalabas. Balasang ka. Uwan balasang ko. Sorry talaga.
Kapoy ti panagdagdag ibasit may kan kaiday. Pagbababawian mi, SP. Awan anyaman na, nana. Tata, lipatan tayon tinapalabas. Kat ikarit, nga aginggat ka ba ilak? Asikaswak ni Alvin. Ay ayatat ti anak yu, nana, tata. Ay ayatan ka, SP. Ay ayatan ka mat, Alvin. Unay. Agpapigsa ka, wen. Dani, dandanin ti panagpas ngay ko. SP, agpaimbagak. Para kada kayo iti agbalin nga anak ta. Biyag ti tao. Kasano itan, Andrew? Parikot ko dahil sitwasyon ko ita. Gina, Saan tapay anak kasaganang agbalin nga umakan ina? Ngam na ilaw ang tamatan. Kasano dahil to yan? Gina, saan ko mga sakit tinakamot yung dahito yung isingasing ko, ha? Anya dahil Mangsapol talangan iti mangampun kan kuana no bilang lain. asino kumati mga ampon. Awan mati ang mamuta. Padasin tatag sa ludsod kadagiti gagayim ta. Amang ano adam amuda. Ngamjak kayat nga dama ka mo ama si Kugak. Aginggat ka ba ilanta? Ilimit ta kuma. Anya? Awan pa'y Apolos di makinamo iti daytoy. Uray ni Penny kat saan na nga mo. No kasta nga rod. Sumarding ka pa lang iti panagadal mo. Umadayo ta diti lugar tayo. Agsublitan to kalpasan ti panagpas ngay mo. Anya mo tunday ta angot ti kan ng Penny. Diyak magustuhan ti angot na. Ha? Ket no nagbanglo dahi kan kanya, ado ti bawang na, iso ang magustuhan unay. Adaywan nakman. Diyak magustuhan at talaga day ta angot na. Aguri ka, kanahin tamo tamang mga niti kastoy, sana ya. Ngamitaman pa ya, di mo kaya ti angot na? Oh, nakaskas daaw. Awanin ti adupay asao. Basta umadayo ka kanyak kunak. Amo? Kasta ti sintomas ti masikog. Ngamin, kasta ni manang ko idi. Amangkit dimot no, masikog ka, Gina. Day tangiwat mo. Ang mga nod na makangagkan ka. Anya? Anya? Sigurado kayo iti dahi ta apply no yo, Gina? Wan Penny. Amumit ngagpata kami pa'y ngagadadal. Iso nga amumi asaan mi pa'y kabailan nga ipaay amin ang kasapulan ti agbalin nga anak mi. Anya? Apay ngamin? Namin ano ka mo't pinalagipan. Hanggang, ay, ibagbagakeng ka. Oray anya ti aramida nyo apa nangilim, di dahi ta. Maamuan tulad ta. Penny. Agasam ta. Nagtungtungan nyo adwa nga ipaampon nyo ti agbalin nga anak nyo. Anya klase ti lalaki ni Andrew. Mabalin ba't nga isupay lang ti sumardeng iti panagatal na tagtrabaho pa'y laang. Amumit adakkel ti expectation dagiti dadakkel na kan ko na. Kasta akmat. Iso at talaga aday ta tinagsaritaan mi. Ay, problema. Nasagbay nga ramidan nyo dahi ta plano nyo. Agpanunot kayo man pa iti mamin adu adaras. Sa nagkaskarina ti agpaampon iti ubing. Anak yu dahi tanya. Iso aron ba nga takdiran nyo. Anya ngay nga rod kat adda ditang. Ano san nyo ati sa o ti tao? Nakasaritom ka din ni Joyce. May papaniti am mo na alakay nga awan anak na. Wan, nagsarita kami itayan. Kat inawagan mi day alakay. Lando tinagan na. Kasta ka ni? Ijay syudad ti pagnanaadan na. Kat nakuna na ang mabalin nga ijay mismo abalay na ti pagnaadan ta. Aginggang agpas ngayak. Kasta ka ni? Kat, kaano nga ro ti papanta? Malpas lang ti first semester. Sumardang tan iti panagadal ta. Kasanon numamuan dagiti dadak
uncle mo ang nagsardang ka. Saan ang mapasamak dayta? Gapot ta ipakada kadakwada. Ang mapanak pa ila ang trabaho ijay syudad. Pare ti panagadal mo? Wan, Nasayat nga rod no kasta. Awan nga rod Apolos ti makamu ti daytoy. Nang runa ijay ayan nyo. Malaksid lang kini Penny. Apay ngay nanang, saan mo nga awit ni Manang Gina dito balay? Ay kinapudno na anak ko. Imawag idinaminsan ngal daw. Nakuna na sumardeng pailaang iti panag-adal na. Ha? Apay ngay? Gaputa kurang ti mait-itit ko a kwarta nga aramaten na iti panag-adal na. Sana balay tainton makaurnong ituloy namanen. Ay, sa bagay matkit di Nasaya at matkit di ti kasjay. Tapno matulungan na ti bagina. Tagpada kami nga agad adal. At ti kwarta, Andrew. Gina. Tata, itin ko na itaw imbaglang pangrugyan yumanain. Saan kayo madanagan? Siya kon ti makamukin ni Bebe. Ada nakasarita katang da nakakadwak ang mga iwan kang kuwana. agyaman kami unay kada kayo, nata. Ayawan na nyaman na basang. No, kaya't mo nga umay sarungkaran, no may kalata. Saan kayo aparitan nga umay, ta anak yukat nga raw. Agyaman kami unay iti kinasingpet yo, tata. Wow! Sika ka din dayta, Gina. Kaslawan nagbaliwan ti pamagim nga oray naganakan. Tangiwat mo. Ha? Ang mga noda makangagan ka. Ha? Ay, sorry. Naawan mo iti panunot ko sika. Kat, kumusta mo dito boarding house na, Penny? As usual, nasaya at latamat. Awan nagbaliwan na. Naragsakak ata. Nakasubli ka matlangan sika. One Penny, agenral kami itakin ni Andrew. Ay, nasaya at ano kasta? Ayun gayam. Kumusta ni baby? Nasaya at mat, friend. Ay na, nakasingsingpot ni Tata Lando. Diyengay nangampun kan ko na. Ay, kita mo, at titiladawan na. Ayan na, kitagman. Oh, Ay na, naglukmag ngobeng, nag-cute si ka. Ay na, kung ako lang, di ko na lang siya pinamigay. kinapudno na. Idinakitak ti anak ko. Kailaat ang nagbalo ti pangadeng ko amang paampun kan ko na. Ha? May sa ti pampanunutak. Nakakaasila ang itiden nami. Gaputa saan kami matngarod ang nakasagana. Ay na, Gina, anak ko. Nasaya at nag-awid ka. Nabayag asaan ta nagkita. Wan nga rod nanang. Kailiw kayo matan. Iso ang nag-awidak. Kahit kumusta mo't nga ti trabaho ijay syudad. Nasaya at nanang. Adamot basit na ornong ko. Iso nga agen rolak manan. Nasaya at nga raw danak ka. Ay, wan gayam. Ni Diana ngay. Aping awan pa'y dito'y. Idin to tarabin. Ay, dayta nga raw ti parikot ko anak ko. Kanayon amarabian ti kapsat mo. Amangan mo't no dan boyfriend na. Pudnot ako na anak ko. At the boyfriend ni Diana. Ibagbagak nga rod kan kwa na alikli kan na pailaang ti makiayan ayat. Ang di namat dengdengan ti pamagbagak kan kwa na. Ay, una yan ni Diana. Nagubingan pailaang. Ngam gumarang ganjangan. Urayak man, tapalagi pakday jay, ababae. Daytan ti bagbagak kan ka, Diana. Kasano itan ti panagadal mo? Pakawanandak ko mananang. Aklo nagtibidot ko.
Tibindot mi kan ni Carlo. Sa anak mo ta nagkurang iti pamagbagakan ka anak ko. Ngamanya tinararamid mo. Nanang, Ala, ibagam iti kayan ayat mo. Taumay dito'y balay takasaritak. uwan nanang. Ibagak to kan kwa na. Mangibabaing ka, Diana. Anya tinararamid mo? Manang Gina. Kunak lakit din no ipaspasnak mo ti panagadal mo. Ngam saan met gayam? Anya ngay, nagsikog ka di na oras, gapu iti kinagarangganjang mo. Manang, Imbag kumamat, no adda na talgad at trabaho ti boyfriend mo, ngam awan mat. Anya ngay ta, sumardan ka iti panagadal mo. Kan may sa, rombang asumi na kayo iti pagnaadan nyo. Kasta ti agpamilya, tapno amuyo dagiti pagrebangan nyo. manang, Saan ka nga agdependar kininanang? Taam mo mat nga agad adalak pailaang naawatam garangganjang a babae. nalabas mati pa nagsasaw ni Manang Gina kanyak nanang. Diana, anak ko. Pasensya ang latan ni manang mo. Anya ngay nga rohod kat si katinagbidot. Di mo latan ikaskaso. Nanang, Uray siya. Nakaisawa nga itisan anasaya at kan ka anak ko. Ngam normal na dayta amarik na ti maisangay na. Kaputa kayat ko amakalpas ka iti panagatal mo. nanang, Ngam anya ngay nga rohod kat adaditan. Agtinulong kayo kin ni Carlo para itibuklan nyo a pamilya. Inton makapas ngay ka. Kat kayat mo nga ituloy ti panagatal mo. Siya ko ti makam mo ang mga awir iti anak mo, anak ko. agyaman ak unay nanang. Kat agyaman ak kada kayo. Taure kasto iti inaramid ko. Saan dak alinaksid nga anak. Aklo na kagapoy ti kasto nga inaramid ko kat naibabain ti pamilya tayo. Talaga akasta, anak ko. Ang manyangay nga rood. Addaditan. Awaten tayon. Ala, maturog kan anak ko tapno maaramid ko matandang iti rombang nga aramidag. Oh, adda kayo matgayam dito'y balay, Diana. Kunak man no napan kayo ijay balay da Carlo. Kunak man no ijay kayon nga agnaed. Apay akas tamat ng tibagbaga manang. Mapan kayo ijay ayan tinaganak ni Carlo. Mangirarit kayo la ditoy. Rumbang laang alak amam amin dayta. Gaputakas takit nga rod kinaramid mo. Ha? At dakikit din dito'y balay apaas asikaso kin ni nanang. Ha? Saan nakasta? Ala, pumanaw kayo. Gina, anak ko. Saan kumamat akas na ti panagsasaom iti adem? Ha? Nangag ko ti saritaan nyo itay. Baliwam kumamatan ti ugalim. Pasigmatan nga agkakasakit ti isaw-sawang mo iti kapsat mo. Ay nananang, husto laang dayjay. Itikas na, agnakam. Imbes ati panagadal na ti in-into na rin na. Saan mat? Gimaranggan diyang mat ngamin. Gina, anak ko. Agpada kayo a babae. Iso at anangam kumati panagsasaom kankwana. Di mo amo ti mapasamak iti masungad. Iso a panunutam kumamat nga umuna ti ibagam. Anya nga ita, pimanaw dan dito'y. Ay, jak lakit di makaid na amang pampanunot kadakwada, anak ko. Adula amin day tananang. Rumbang laang tinaramid ko, tapno agnakam da. Hello, nanang. Hello, anak ko. Kumusta kayo ditan? Nasaya at latamod, nanang. Sa anak amarigatan ang mga awir ken ni baby. Tadamang tultulong kanyak, nukas ding awan ni Carlo. Nasaya at ngarod no kasta, anak ko. Tada katulungam.
Ala, agan-anad kayo akan ayon dita, ha? Wen nanang, kastamat kada kayo O sige, baliwan tayo itong tagsarita. Mapanak pa yung amin makitsenda. Sige, anak ko. Bye, nanang! Oh, sigamat gayam ti masabat ko na yan, ha? Si ka di kapsat ni Gina. San ka di? Wen, si kamot gayam dayta, Mang Penny. Damag ko nga dan anak mo. Isutin ako na ni manang mo idi kanya. Wen, pudno dayta. Lalaki ka di ti anak mo? Babae, Mang Penny. Apay ka di. Ay! Lukas ta, agpada kayo ababae ti anak na ni manang mo. Anak ni manang ko? Ah? Ay kwa! Ano? Pasensya kan itinaibagak. Awan day jay, Diana. Mabit lang. Agpudno ka man kanyak, Mang Penny. Ha? Anya di imbagam nga anak ni manang ko. Ay, kwa Diana. Ibagakang ko dito, pangasim. Tasaan mo ko mga idanon kang kwa na asyak, tinakaibagakan ka, Wen, namnamaam dayta. Anya, kasta timbagakan ka ni Penny, Diana. Wen, nanang. Dayta tinakunana kanya, kidi nagsabat kami iji palengke. Una yan. Ngam apay nga awan apulos ti ammo tayo may papaniti day tabanag. Nanang, awan na talaga. Gapot ay naramid dati amin, tapno mailimod dalaang. Ngam naamuan tayong mutlat ta. Ay, Day tatirason no apay nga imayak diti balay nanang. Tapni pa kaamok ti amin kada kayo. Nasakit lang amin tinakam ko. Gapoy tinalabos sa panagsasao ni manang kanya kidi. Ngam, adamat gayam inaramid na. ala husto na nako. Si akon ti makamukan ko na. Ay uwan gayam. Anya nga iti ko na ni Penny may papan iti upeng. At ka di ijay syudad nga ging kaita. Awan nanang. Ngamin, nag-abroad ka nun tinangampun kan kuana. Kat ingkuyog dati ubing. Anya, apay anaaramid ni manang mutikas to'y. Andro, tunggal makitak ni ading ko kan ti asawa na kadwa dati anak da. Yak maliklikan tagladingit. Ha? Siguro, no tinakdiran tati anak da. Dakil ko maitan. Adda ko mamatliw-liwat. Gina, Ngamawan maaramitan ta. Gaputain niya dayo damatan kadata. Addadan ijay abroad. adan tulat tagundaway amamuan na adata ti pudpud no anagan nakengwana. Uwan. Nagsakit ang panunutan. Amaamuan na adata tinaganak na. Ngam saan mat adata ti dimakalan na. Ala, saan mo na panunutin dayta, Gina? Nasaya at matanagawid ka, manang Gina. Kat naira na nga ada kami. Pasensya kan Nakawarwara dito balay. Nalaing ngamin nga agay-ayam ti anak ko. Sayang lang. Nada ko madya anak mo. No di mo ko maimpaampon. Anda ko makayayam ti anak ko. Anya. Idi nagsikugak. Aklo na kasaan kami anak kasaganak ni Carlo. Ngam inaramid mi ti amin. Tapno maipaayan mi ti anak mi ti nasaya at panagbiag. Nga uray narigat para kada kami. Ay, apay nga impadawat mo ti anak yu, manang. Diana. Agkakasakit pa'y asarita ti imbagbagam kanyak ini. Ngam awan na pulos tinangag mo kanyak. Ala, lipatan tan tinapalamas, manang. Masaukla ang matkit di. Ngam sana nasakit tinagam ko kan ka.
Diana. Kat, ti pagyamanak, saan mo nga imparagrag ti anak mo? Kat sapay la ko ma. Tabigbigan na kayo tulata, adadakkel na. Pakawanan da, kading ko. Naaramid mi day niya eh. Kaputasaan kami may anak kasagana. Insakripisyo ko mati amin para iti anak ko. Ngamjak na aramid day ta. Kaputa man naging bubuko da. Tila ang bagik ti pinanunot ko. Ala, Uston, di ka nagsangit. Sana bale, ubing kapay. Aganak kan tumanan, mana. Pakawanan na kading ko. Amo ka naglablabas sakit ikan ka. Kat agyaman ako na eh. Napakawanda.